Hola amigos, bienvenidos a un video más de el canal. El día de hoy les brindamos la siguiente noticia actualizada. Muy bien, tal como pudimos oír en el fragmento anterior, este es el nuevo fenómeno particular que está sucediendo el día de hoy en el país de España. Y es que efectivamente diferentes ciudadanos mencionan que un ruido extraño estaría escuchándose en un pueblo español. Algunas personas mencionan que este ruido que oímos estaría bajando del cielo y le dan la interpretación como si pareciera como si estuviera sonando trompetas en el cielo, mientras que otras personas mencionan que pareciera como si fuera trenes que quisieran bajar de las nubes. Lo cierto es que este ruido misterioso ya lleva escuchándose en este pueblo de España por varias semanas, causando gran temor en algunas personas, mientras que otras personas catalogan este suceso como algo impresionante, jamás antes escuchado, es lo que reportan. Finalmente las autoridades ya han tomado conocimiento del caso y se van a dirigir a esta zona de donde se escucha este sonido raro, este sonido extraño, y de esta forma van a estudiar este fenómeno que viene ensordeciendo a las personas de este pueblo antes mencionado durante ya varios días, es lo que se reporta. Muy bien amigos, este es el reporte que se tiene el día de hoy desde el país de España. Aparece este ruido extraño y misterioso que causa mucho misterio en todas las personas de esta zona y ya las autoridades han tomado cartas en el asunto. Espero les haya sido útil esta información, no olviden suscribirse al canal para recibir noticias actualizadas de cualquier parte del mundo. Cuídense bastante, ya será conmigo, hasta la próxima.